Amin. Ada sukacita ngana? Ada damai? Ada, ada, ada pasti. Bahagia? Bahagia. Itu jo cuma ta tanya pa ngana. Kalau so ada itu, so lengkap. Kalau so ada itu so lengkap. Iyo, so siap mau menjalani hari ini. Iyo, pagi-pagi so bersyukur, so berdoa, so baca firman, parampuang pang Batamang. Mar nyanda ta iko. Iyo. Toh? Bergaul, jadi tergantung torang. Iyo, betul, betul, betul. Jadi nyanda mo pilih-pilih dang. Yang penting kalau dorang biking bagitu yang torang anggap nda bagus, nyanda bagus, jangan iko. Tong iko tu yang bagus-bagus. Iko yang bagus. Kalau batamang, batamang deng samua. Namanya kan tu di kampung, di lorong. Iyo, kan ada berbagai macam model, toh? Betul sekali. Jadi sampai sekarang li masih bagitu. Bagitu lagi torang pagi-pagi. Kalau dorang ada misalnya kelebihan apa, nyanda usah pikir orang pe hidop. Iyo, pikir betul. Hidop sandiri. Kong si pagi so mo pikir-pikir orang pe pusing. Tadi kita sempat bawa cerita ada tanta di rumah, kong kita bawa cerita. Iyo, torang kok bersyukur jo. Sama deng Sena dang. Bersyukur dalam segala hal. Asik. Sena sama goyang tadi. Dapa lia rupa so ada samua. Ya, dapa lia ada. Karena apa? Torang bersyukur. Iyo, betul sekali. Nyanda perlu orang tahu torang pe kekurangan, torang pe kelebihan yang dong lia apa? Ada sukacita. Iya, betul, betul, betul. Sama deng Tante Tin jaga bilang dang, fokus jo pa torang pe diri. Pa torang pe diri. Nyanda usah mo lia-lia orang kiri kanan, kiri kanan. Orang pe kelebihan, orang pe kekurangan, nyanda usah. Cuma mo jadi pikiran. Iya. Kalau so tapikir, so mo saki lagi. Sudah so mo saki lagi, toh. Saki lagi, kurang murung-murung. Iya. Sama deng ayang so saki, so ya, bos, ayang so miring, de pe kapala goyang. Aduh. Iya, torang kan tiap pagi torang baober ini, selalu tu pendengar ja bagini, "Kita ada sedih, kita ada bakal deng paitua," langsung tatawa. Karena torang mengajak dang pa pendengar untuk supaya jadilah seperti itu dang. Maksudnya, jangan terlalu mikirkan torang pe masalah, jangan mo kase ilang tu beban. Iyo, karena kalau biar kita kan selalu pe prinsip bagini, so ada masalah, toh, so terjadi. Oke. Kong kita mo bapikir so jadi le, toh? Iyo, itu lagi. So mo dobol, ah, sudah jo. Tadi mau. Heeh, jadi nyanda cuma mo tambah masalah itu malahan. Tatamba kalau ngoni tahu bukan apa. Pikiran kacau, so mo bapikir yang nda war-war. Biar nyanda mo marah, jadi marah. Jadi marah. Aduh, aduh, bagaimana le ini? Tasontong sadiki, tapela banya. Tapela banya. Tasontong sadiki langsung mangamu. De orang nyanda salah, de orang mo veto akang. Aduh. Mar kalau mo bilang, apa, masa kita bagitu? Mar kita dari dulu kwa. Jadi kita pe sudara keluarga tahu, kita ini Aryan nda pernah susah. Betul. Karena kita nda pernah mengeluh, ya nda? Jadi dong tahu kita ini senang terus. Padahal, aduh. Padahal katu ada. So maso di kamar, so berdoa manangis itu. Cuma de pe beda nyanda mengeluh. Iyo, nyanda, tetap nda mengeluh, nyanda. Samua ada masalah. Nyanda bastatus. Biar ta susah, ta status senang, toh? Nyanda mo tag pa ini, ini, ini. Hei, gana, gana, sampe kita pe ini. Iyo, rupa tu hari kita ada status pas hari libur. Kong ta status so deng koper, toh, di Bangkok. Kong dong bilang, "Duh, so mo pi mana li mam ini berangkat terus." Kong de pe sabantar tapi kong ibu, kong dia bilang, "Itu jangan berangkat." Padahal foto lama. Ah, iya, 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 iya. Betul, nda apa-apa. Kita bilang, "Kita cuma mau prank, Bang Odi." Kiapa ngana pe doi, so? Kiapa ngana pe doi? Jadi bagitu dang, maksudnya biking-biking dorang tu status yang bagus-bagus, nda usah lah status. Iya, betul sekali. Torang pe kalakuan, toh, torang pe kehidupan ini dapa lia dari status. Nah, betul, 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 betul. Itu jadi torang pe cermin. Dapa tahu ngana pe diri itu bagaimana. Ngana pe postingan. Kalau ngana pe status-status, sasadiki mo babafeto, babafeto, mo tag-tag ini. Dapa tahu. Oh, ini de pe orang seperti ini. Iyo, pang darah tinggi. Oh, ini de pe orang pang simpang marah. Iyo, iyo, iyo. Oh, ini de pe orang, oh, bagus dia, bahagia terus dia. Padahal kan tu nyanda juga seperti itu. Iyo, cuma kan tu dia masih tunjung de pe bahagia, bahagia. Kenapa? Di media sosial itu jangan percaya, toh? Itu teman-teman bilang, "Kasiang ngana," toh? "Aduh, aduh, semoga ngana lepas cepat selesai itu masalah. Aduh, kasiang torang le sebagai teman," pura-pura. Di belakang dia bilang, "Kapo." Mar katu ada tu orang-orang bagitu, Tante Tin. Iya, toh? Iya. Tapi ada ya orang yang memang peduli betul-betul. Ada orang yang betul peduli. Tapi ada tu lain, ya, ya, begitulah. Percaya, percaya anipu. Ah, percaya anipu. Oke. Semoga teman-teman pendengar semua, saudara-saudara, pagi-pagi bagini bahagia jo, to? Pagi-pagi bagini. Ada baku mara, baku bae. Ada baku mara deng paitua, deng maitua baku bae. Baku mara deng orang tua baku bae, baku bae. Depe inti pagi-pagi bagini samua status-status yang sukacita. Jadi masih pagi bagini, so bafeto. Ada tu pagi-pagi so bastatus. Masih pagi bagini ngoni so beking nae jin. Iya. Yang terus, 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 terus. Aduh, so nae darah le pagi-pagi to, bagitu. Iyo, iyo, ada, ada, ada. So ilang le ta pe sukacita. So ilang le ta pe sukacita lantaran birman bagini-bagini. Putar lagu kuat-kuat. Iyo. So bagini, sebenarnya biar jo. Sebenarnya kalaupun ada tu mo ungkapkan dah. Iya. Bilang jo langsung pa depe orang. Jangan mo sein-sein di status. Bapak sindir di status to. Iyo, nya mo kalar-kalar. Ada dong tu bagini, "Tuhan, semoga Tuhan berkati," berdoa di Facebook. Ada to? Ada, ada jadi ya to? Nanti yang mo jawab dong pe doa bukan Tuhan. Facebook. Bos Meta. Oh, iyo. Meta yang mo jawab. Jadi nyanda usah lah, to. Pokoknya yang bagus-bagus itu status. Iyo, yang bagus-bagus. Atau yang lucu-lucu. Kita kalau so badiam bagini, kong kita so tatawa, sudah so lia tu lucu-lucu ini. Kan biking awet muda juga biking ilang stres lagi. Daripada ngana pi status-status nak war-war. Statusnya war-war, ya ada mo kalar-kalar tu masalah. Mo status tu masalah, cuma mo tatamba masalah. Nya nak mo kelar polo. Nya mo kelar polo. Polo tu masalah nak mo kelar. Nya lawang kok bilang langsung pa depe orang supaya depe solusi. Kalau misalnya mo carita-carita di status, so mo kase tunjung, so mo kase tunjung, dorang so mo baku screenshot, baku kirim di grup-grup. Apa dang, semua bagitu. Hei, hei, ngana so tau ini napa, eh? Iya, kiapa le dia ini so bastatus bagini? Ada apa dia, eh? Ada bakal ni paitua. Kong so mo tatamba lagi no carita. Oh, depe masalah deng itu satu ini sto. Iyo, atau tu satu ini sto, dia ada cerita kok pa kita seperti ini. Dan sto-sto lainnya. Akhirnya begini, sambung menyambung menjadi satu. Oke, torang mo salam dulu. Salam untuk pendengar, toh, yang badengar di rumah. Di rumah makan. Rumah tangga. Rumah nada tangga. Iyo, di rumah kopi, di rumah sakit. Rumah sakit. Cepat sembuh yang sakit. Hati yang gembira adalah obat. Obat, betul. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Asik. Ya. Cakep. Ah, yang badengar di Radio Kasih dari Besar lagi. Oh iya, selamat pagi. Di RRI Digital, streaming, di TikTok, juga di YouTube. Di YouTube. Samua-samua. YouTube RRI Manado. Iyo, baru torang mo, jangan lupa, Arya. Dong mo bafeto, lansia. Lansia. Torang pe oma-oma, deng opa-opa. Tong pe tanta-tanta, om-om, to. Nona-nona deng nyong-nyong, sampe di ade-ade. Samua. Karena torang pe fans ternyata bukan cuma tua-tua, aduh, dari anak-anak. Ada tu anak yang 2 tahun, dia so tau tu Jack pe, ya, Jack, Jack. Kalau so bujuk, dia lebih jago dari kita, musik bambu dia so Jack, Jack. Anak itu, anak so tau. Aduh. Ta kira free sih kita pe lia Arya atau so sanang. Oh, ada kote. Jadi, torang mo salam lagi, torang pe pemerintah katu. Oh iya, siap. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, sebagai masyarakat, torang berdoakan supaya Pak Presiden, Wakil Presiden tetap sehat, kuat, diberikan hikmat, toh? Amin. Ya, diberikan hikmat, kebijaksanaan untuk kase mo jadi pemimpin negara ini nyanda gampang. Betul. Dengan program-program yang ada, segala program nda mungkin iko jadi samua. Iya, program-program mo realisasikan ini, itu, mo sesuaikan. Ngoni kira dia mo jadi sama deng membalikan telapak tangan. Yes, betul. Ngoni kira sama dengan mo tiop kapur. Nah. Betul, betul, betul. Istilah-istilah yang lalu, toh. Kong, torang mo salam juga torang pe menteri-menteri kabinet Merah Putih. Merah Putih. Menteri, wakil menteri, samua-samua. Selamat pagi. Samua-samua anggota DPR, MPR RI. Mo salam juga torang pe pemimpin daerah yang mo lantik hari ini. Hari ini. Ada pelantikan kepala-kepala daerah. Oh, iyo, samua. Ta lia dorang ada nintau berbaris, terpaksa berbaris. Oh, iya, kita ada lia jalan di tempat ta lia lain so angka kaki. Itu no ta bilang olahraga. Olahraga, olahraga. Supaya tabiasa. Bro, memang paling selama kepemimpinan ada pemilihan kepala daerah, baru ini dorang. Padahal tu puji Tuhan semua sehat-sehat, kan? So lewat medical check up dulu. Hari ini dorang lantik, toh, so siap lantik, iya, betul. Jadi torang akan sambut, apa, torang pe pemimpin yang baru, gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, samua. Wali kota, wakil wali kota. Betul sekali. Di mana le area? Di camat, camat. Oh, camat, camat. Samua camat kecamatan yang ada di Sulawesi Utara. Turun ke kelurahan. Hukum tua. Pak, Bapak dan Ibu Lurah, samua, pala-pala, meweteng, samua, warga, perangkat desa, perangkat desa yang ada, linmas lagi. Iya, jangan lupa TNI Polri. TNI Polri, TNI selamat pagi, Angkatan Darat, selamat bertugas. Laut, udara, dan kepolisian. Betul sekali. Semua selamat menjalankan tugas. Jangan lupa juga tokoh-tokoh agama. Selamat pagi, tokoh-tokoh masyarakat, pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, toh, pedagang, petani, nelayan, apa lagi? Semua. Sopir, pokoknya semua. Apa, dokter, nurse, perawat, guru, dosen, pokoknya semua. Semua yang hari ini mau beraktivitas, yang badengar Baober, selamat pagi. Yang badengar di sementara dalam perjalanan. Sementara dalam perjalanan. Hati-hati di jalan, toh di oto. Sementara menikmati macet-macet di Kota Manado dan sekitarnya. Kalau jam-jam begini so macet. So macet. Baru yang badengar di kobong, di pasar-pasar, di bengkel-bengkel, di pelabuhan, iya, semua. Pertamina, semua-semua. Di apa, SPBU. SPBU. Baru di kapal, di rompon, di rakit. Kiapa kita musti cuma musti? Dong mo WA torang do ni hari nda dapa bilang. Padahal so bilang samua. So bilang. Jangan lupa lei kantin-kantin pembangunan. Oh, selamat pagi. Torang di Yobel Winangun Atas hari ini, kolom anam. Jadi torang tiga-tiga hari, yang. Kita kemarin da pi Tomohon, Tante, kong balewat di Winangun, kong kita balewat situ, ih, so sama deng Flambo ni, Yobel Winangun, di muka. Makanya tu rame, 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 rame. Ini hari kolom anam, jadi tiga hari. Semangat kolom anam. Hari Kamis, Jumat, Sabtu dorang. Oh, Kamis, Jumat, Sabtu. Iyo. Jadi, semoga paling bagini, hari so ada pisang goreng, ada kopi, to, ada ubi goreng, ada sayor, sabantar ikang masa. Iya, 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 iya. Kalau boleh beli di kantin. Nah, gitu. Selamat pagi samua yang mau bertugas, beraktivitas. Kong kita mau carita pa ngana, kita pe cucu. Oke, apa? Juan. Kemarin dia pulang sekolah, kong dia bagini, "Aduh, Oma," Juan, dia bilang, "Oma, kita pe leher ini tasala tidor. Bagimana ka, Oma, saki skali." Bamiring bagini tu di area. Kong dia bilang bagini, "Juan so suru bagi no pa Juan pe tamang, dia apa deng tas?" Iya. Dia so bagi deng tas. Kong ta pe anak bilang, dia pe mama bilang, "Eh, untung tu tas pe, apa kote ini, pe ban itu nyanda tabagi ngana pe, masa mo bagi dengan tas?" Kong dia bilang, "Bagi akang dan deng bantal." Banyak ada besi. Ada tu tas-tas ada besi. Aduh, itu kalau kena. Orang-orang tua dulu kan deng bantal, sudah. Kita ada pulang kantor bacuci. Kita dari bawah 10, kita mo bagi pa dia, dia haga tu so deng bantal. Sudah bale ulang, kita dudu. Kita dudu, kong ta lia dia dudu badiam. Kong ta bilang pa dia ma bagini, "Eh, dia pe saki di kiri atau kanan?" Kong dia ma bilang, "Di kiri." Kong kita bagi deng bantal, kong dia bilang, "Oma, di kanan." Salah kata. Bagi. Kemarin saya bilang, "Aduh, goso jo. Goso jo, apa ngana mo goso? Sudah jo mo." "Ih, Oma ini salah bagi." Ternyata Oma salah share kote. Kan orang tua dulu, "Awas, awas, kita mo bagi deng bantal sabantar," kan? Iyo, bagitu, bagitu, depe, depe. Jadi dia takage dang bagitu, to, takage. Kong dong bilang, "Tuang, li bagi deng bantal pelang, bu." Kita tabagi bagini. Pake balak. Kong salah lagi. Aduh, aduh, aduh. Memang kwa, ini obat deng cucu satu ini. Carita-carita. Mari kita bilang pa ngana. Ini Balai Penjamin Mutu Pendidikan BPMP dan Provinsi Sulawesi Utara. Dorang ada raih penghargaan, katu. Selamat. Oh, baru-baru ini. Dorang sebagai satuan kerja dengan nilai indikator kinerja pelaksana anggaran IKPA dang tahun 2024, kategori sangat baik. Se-Indonesia. Jadi di lingkup kantor pelayanan perbendaharaan negara. Oke, dorang, keren. Jadi katu, torang katu dukung dang, to? Iyo, betul, jadi betul, Kepala BPMP Sulut, Pak Febri Dien, dia bilang, ini penghargaan ini merupakan bukti katu, kinerja dorang pe kinerja to dari Iyo, betul, betul, BPMP betul, betul. Sulut untuk dorang dapat mengelola anggaran. Torang le katu kase tahu ini di Baober supaya masyarakat tahu dorang katu pe kinerja le ini ada kualitas sampe ada penghargaan. Ini dari Kementerian Keuangan. Langsung. Melalui Direktorat Jenderal Perbendaharaan. Jadi ini katu betul no, kalau mengolah bae-bae tu keuangan, nah ini no, dorang dapa penghargaan. Penghargaan. Betul sekali. Jadi itu sebagai bentuk apresiasi. Apresiasi. Supaya kan dorang lebih semangat dan lebih baik. Iyo, atau di berikut-berikut. Atau mungkin instansi-instansi lain boleh contoh dorang pe kinerja supaya dapat prestasi. Jadi dorang dapat itu karena dorang itu merupakan bentuk apresiasi terhadap satuan kerja yang kata menunjukkan bahwa dong pe kinerja optimal dalam pelaksanaan anggaran sesuai prinsip efektivitas, efisiensi, dan kepatuhan terhadap regulasi. Jadi, dorang melaksanakan dengan aturan-aturan yang ada, to. Bagitu. Jadi, apa, torang katu harus, apa, kase bilang selamat katu. Iyo, supaya le ada instansi-instansi yang lain bisa dapat penghargaan dari, apa, Kementerian Keuangan. Yes. Gitu toh. Kemudian ada le info yang ta mo bilang pa ngana. Oh, apa itu? Ini industri perikanan. Dorang kan penting sekali toh. Kalau nyanda ada ikang mo makang kan nyanda enak. Dorang penting untuk apa? Iya, dorang menggerakkan ekonomi. Deng kemaritiman yang ada di Indonesia. Misalnya di Bitung dang. Oh, iya. Karena dorang salah satu sektor unggulan toh perikanan. Jadi dorang bukan cuma menciptakan lapangan kerja untuk masyarakat, tapi juga dorang berkontribusi pa pertumbuhan ekonomi melalui ekspor. Ekspor. Ekspor hasil laut. Kan torang pe ikan-ikan tuna dang, kan ja kirim-kirim ke luar negeri. Iyo, karena itu memang melimpah sekali. Depe daging kirim, depe rahang tuna dong jual di Manado. Pa Om Iker salah satu. Sapa tahu torang bilang Om Iker, Om Iker pangge makang pa tong dua, makang siang toh. Om Iker bilang, "Sudah dang tahun lalu." Om Iker, Om Iker, mau tahun lalu laeng, tahun ini ulang. Jadi katu itu no. Boleh, boleh. Dengan pengelolaan berkelanjutan di sektor ini katu dapat terus Betul sekali. Itu memberikan manfaat jangka panjang bagi kesejahteraan masyarakat, kelestarian sumber daya laut toh. Iya, betul, betul, betul. Ini katu bentuk kerjasama bukan cuma dari Kementerian Perikanan tadi, kang. Ini katu dari pemerintah pusat, mulai dari presiden. Betul. Jadi karena semua katu, apa, sektor yang itu didukung pemerintah, pokoknya dia mau di nelayan, petani, semua toh untuk berkembang. Tapi torang pe topik hari ini tentang apa, Arya? Tuna. Topik. Oh, bukan. Transportasi koperasi, tingkatkan efisiensi dan produktivitas di era digital. Era digital. Ini torang sempat bahas kemarin. Iya, ini era digital ini. Karena presiden kan juga mendukung ini koperasi ini toh. Koperasi yang bagaimana? Koperasi harian termasuk toh? Termasuk. Yang batagi di rumah-rumah dang. Oh iya. Kong batagi, "Selamat siang, selamat siang." Dia mak bilang, kalau dia datang bilang, "Nah, mama nda ada ya?" Oh iyo. Sudah, "Selamat siang. Ade, mama ada?" "Ya, mama nyanda ada, ada kaluar." Kong dia lia, tu pampele kote tagantong. De mak pe kaki ada di balik pampele. Kong de pe, tu koperasi bilang. Koperasi bilang, "Oh iyo dang, om so mo pigi eh. Mar bilang pa mama, kalau mo bajalang, kalau mo kaluar jang lupa bawa tu kaki." Nah, itu kaki tatinggal di belakang pampele. Siang, eh. Jadi transformasi digital koperasi, dia dapat meningkatkan efisiensi dan produktivitas. Tentu itu ada berbagai inovasi dan pemanfaatan teknologi itu. Jadi manfaat transformasi digital koperasi, misalnya depe efisiensi operasional, kan? Depe, apa, proses operasional koperasi dapat dioptimalkan. Betul, betul. Supaya apa? Lebih cepat dan akurat. Iya toh? Oh, iyo, betul, betul. Sama katu dimaksimalkan. Kemudian kualitas pelayanan. Layanan koperasi dapat dipercepat dengan dan dipermudah toh, supaya ini pengalaman pelanggan meningkat. Iyo, ini katu depe tujuan. Termasuk lagi anggota koperasi lagi. Iyo, betul, betul, betul. Ini katu depe tujuan supaya semua itu dimaksimalkan, depe produktivitas, depe kualitas dengan era teknologi sama dengan sekarang. Iya, betul. Kemudian depe apa? Selain itu Arya bilang begini, depe akuntabilitas, depe tata kelola koperasi, toh itu jadi lebih akuntabel supaya apa? Memudahkan bagi pengurus. Supaya pengurus mau dorang mudah dang untuk supaya dorang secara depe tata kelola ini. Kemudian depe pengembangan bisnis harus ada. Oh iya, betul. Dorang di pengurus itu apa kan torang mau bikin koperasi bisa bermanfaat peluang baru yang muncul di era digital sekarang toh bagaimana? Supaya dapat tumbuh dan di koperasi berkembang lebih cepat dang. Lebih cepat, lebih bagus, lebih berkualitas. Kemudian ingat Arya, depe daya saing lagi toh. Ah, ini daya saing. Di koperasi kan bisa bersaing dengan perusahaan-perusahaan besar supaya dia dapat, apa, meningkatkan kesejahteraan depe anggota di masyarakat. Betul, betul. Kalau koperasi itu maju, dorang dapat, apa, SHU dang, sisa hasil usaha. Biasa di akhir tahun toh itu begitu toh. Cuma katu tetap samua biar le katu lebe ka sini lebe banyak tu dorang mo bilang tantangan dang. Cuma katu tetap samua so lebe gampang karena ini no, era digital. Era digital. Karena strategi transformasi digital koperasi toh dia apa? Mendigitalisasi koperasi. Betul, betul. Seperti dia menyediakan toko online toh, berbasis layanan koperasi supaya cepat. Supaya cepat. Dia sedia ini layanan online. Kan sekarang orang lagi babli-bli atau dorang ada juga pinjaman-pinjaman online toh. Iyo, iyo. Secara online toh. Iyo, iyo, betul. Banyak, banyak. Jadi itu, jadi katu apa, semakin lama semakin berkembang, tergantung katu bagaimana depe pengurus mo olah ini satu koperasi toh. Jadi memang mesti ada orang yang memang kompeten di sini, suka mau belajar ini teknologi, digitalisasi bagaimana, depe masalah-masalah. Karena ngana UMKM apa saja semua so bergerak di digitalisasi. Digitalisasi. Mau tidak mau, torang mesti menyesuaikan dengan zaman ini. Harus, karena di zaman ini orang so malas mo kaluar, dia kurang mo lia. Ih, ada ini toko kelontong, ini ada toko sembako, ini ada begini. Jadi dorang so lia. Iyo, betul. Pesan jo melalui online. Iyo, ada yang depe alasan, oh malas kok mo kaluar rumah, oh nyanda ada doi tunai, ini jo kurang mo transfer, dorang antar di rumah. Transfer. Jadi itu. Jadi sekarang di era begini tuh orang mesti lebih pintar. Mesti lebih pintar. Apalagi itu pengurus-pengurus koperasi, apalagi sekarang koperasi sudah dia didukung oleh pemerintah, Pak Presiden dia dukung. Betul, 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 betul. Jadi jangan sampai ngoni bilang, "Duh, malas le mo belajar ini, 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 cuma bikin sakit kepala le." Jangan. So begitu, so begitu. Belum te coba, so bilang susah, so bilang ndak bisa. Belum trek maju so mundur. Belum maju te sama deng udang. Sama deng udang deng katang jo. Sama deng undur-undur. Jadi ada strategi pengembangan koperasi di era digital saat ini toh. Misalnya idea mengukur kinerja depe non finansial koperasi, kemudian depe restrukturisasi koperasi. Oke. Karena apa? Ada daya saing koperasi toh. Betul. Kemudian apa, depe rebranding koperasi. Itu kan harus ada. Oh iya, betul, betul. Deng depe pengembangan dengan sistem IT. Itu mesti ada. Ada orang-orang yang pinter toh, dia mesti bikin bagaimana supaya cepat. Betul, betul. Begini, setiap berapa menit harus status ulang, status atau bikin, pokoknya dorang pinter-pinter. Tetap samua yang pinter itu lagi mulai dari belajar. Iyo, kalau nyanda belajar. Kalau nyanda belajar mau pintar bagaimana? Kalau cuma badiang-badiang, nda mo tahu toh. Nda mo pintar, nda mo tahu, nyanda mo jago le dorang bilang. Deng kiapa dang sekarang koperasi harus melakukan digitalisasi? Karena torang lihat perkembangan saat ini toh. Iyo, betul. Jadi apa, dengan digitalisasi ini diharapkan produk koperasi dapat bersaing di seluruh wilayah Indonesia. Betul, betul. Bahkan di pasar global toh. Pasar global. Jadi nyanda melulu cuma di daerah masing-masing, rupa di Manado cuma bersaing se-Sulawesi Utara, se-nasional, sampai di pasar global ya kalau boleh. Karena ini peluang emas toh. Betul, betul. Karena dengan adanya digitalisasi yang di luar negeri sudah bisa mo lia torang pe apa hasil apa. Nah, itu dia. Dorang boleh ada juga, torang kok bisa ada, torang beli dari sini, beli dari luar negeri punya toh. Iyo, betul. Itu ini kan masuk di marketing supaya kata dorang lia negara lain, pesaing lia, oh ini boleh menjadi tampa peluang for investasi dan lain sebagainya. Nah, nda ada salahnya juga. Strategi-strategi apa yang harus dilakukan dalam peningkatan koperasi? Ada berbagai strategi toh, depe pengelolaan keuangan yang otomatis toh. Ini yang bagaimana mengembangkan ini koperasi yang baru, yaitu depe pengelolaan keuangan yang serba otomatis sekarang. Serba otomatis, iya. Kemudian harus terorganisir. Kemudian harus apa? Kembangkan itu rencana bisnis deng depe pemasaran. Itu yang penting. Itu depe inti. Depe apa, depe pengembangan ini bisnis melalui depe apa, pemasaran. Memang so jago sekali nih Tanta Teni. Kalau dia dapat depe orang pemasaran yang pinter, ada. Dah, dah, dah. Capat itu toh. Kalau dapat depe orang marketing apa dang? Span rupa Tanta Tin begini, aduh. Memang jago toh, bajual. Untung terus. Untung terus, nda pernah rugi. Depe inti samua belajar, samua mulai, mulai jo dulu. Betul. Depe hasil mau bagaimana, yang penting ngoni so konsisten, ngoni so mulai. Kan ada beberapa strategi untuk apa, menghadapi transformasi digital. Iyo, kalau boleh harus diketahui sekarang. Kalau perlu coba samua strategi. Coba semua. Misalnya dorang bikin rencana digital yang komprehensif. Betul. Jadi musti bagaimana? Seperti apa kan torang mo bikin supaya ini koperasi ini bisa berjalan dengan baik, toh? Karena di koperasi itu ada depe ketua, sekretaris, bendahara, pengurus lain, anggota ada. Nah, tidak disebut koperasi kalau nda ada anggota. Ah, iyo, iyo, betul, betul, betul. Jadi harus dia pakai teknologi yang tepat sesuai dengan kebutuhan. Jadi torang musti lihat kebutuhan dari masyarakat seperti apa. Seperti apa? Nah, depe tingkat harus pintar-pintar melihat. Jadi, kemudian komunikasi, mengambil keputusan dengan pelaku dunia digital. Itu. Ini lagi. Kemudian itu manfaat data real time juga perlu itu. Perlu, perlu. Jadi kan tu depe istilah dorang memang mesti berbaur dengan lapangan. Iya, harus. Dorang mesti tahu, dorang mesti tahu dorang pe anggota ini bagaimana, kebutuhannya apa. Iya, harus mesti tahu supaya dapat, oh iyo, dia, apa, depe anggota ini, anggota dia harus seperti apa, dia bergerak bagaimana, depe pengurus ini harus urus bagini-bagini, harus pinter juga. Betul, betul. Yang jadi pengurus pinter-pinter supaya di era digital ini semakin maju. Bukan ada yang koperasi bukan maju, malah lebih menurun. Lebih menurun, betul, betul. Karena kan depe koperasi ini maju untuk apa? Untuk depe anggota nanti. Untuk depe anggota. Iya, toh? Dorang anggota pe kesejahteraan. Kesejahteraan. Nanti dapat berbagi itu sisa hasil usaha. Nah, betul sekali. Itu dia. Berarti tong dua so boleh buka, kang? Buka usaha. Sekali lagi, torang pe topik transformasi koperasi, tingkatkan efisiensi dan produktivitas di era digital. Jadi saatnya torang mendengar informasi, kemudian Arya deng Tin mo baca itu SMS WA 0821938350, 95835080. 80. SMS WA RRI Digital. Dengan di live chat. Kemudian di YouTube, YouTube RRI Manado. Kemudian di FB dan di TikTok. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado, Arya deng Tin masih batamang deng ngoni di acara Baober. Acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia menonton dan mendengarkan. Oke, sekali lagi. Saatnya, torang mo baca SMS WA 082195835080, ada juga di TikTok, ada juga di FB, ada juga di YouTube RRI Manado. Jadi topik apa hari ini, Arya? Topik transformasi koperasi, tingkatkan efisiensi dan produktivitas di era digital. Boleh juga ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Betul sekali. Di luar topik boleh. Nanti Tante Tin bawakan cookies. Jangan, please, makasih. Biar dia kukis kering. Oke, torang langsung start jo dari SMS dulu. Iya. Tabea Baober, Tante Tin deng Arya Tomohon Cerah. Bercerita soal koperasi dapa inga deng slogan kesempatan urus diri. Atau komoperasi. Oke. Jokowi itu. Iya, Jokowi. Lanjut. Lanjut, lanjut. Masih dari SMS WhatsApp. SMS dulu. Pagi. Pagi juga. Baober, Tatin deng Alo kata. Bukan Alo. Deng Arya ini, Arya. Begini, di luar topik nih. Tante Tin pe pasangan ganti-ganti. Tante Tin pasangan yang berondong-berondong. Mengenai jalan-jalan balubang kata. Contohnya di Jalan Sudirman sampai di Jalan Marta Dinata. Mestinya kalau lubang masih kecil, iko tampal jo supaya anggarannya juga kecil. Itu kan ada anggaran pemeliharaan. Kalau Jang tunggu besar dang. Iyo. Ini kalau so besar, so mo maso anggaran perbaikan. Jadi anggaran pemeliharaan talewat dan begitu toh, tahu toh. Dengar ada efisiensi. It's ada le kata satu masalah, itu pagar pembatas jalan depan pompa minyak Pal 2 ada yang so bengko-bengko. Oh iyo, kita da lia tadi. Oh, iyo. So berminggu-minggu dorang da perhatikan. Tadi ada satu le, so ampe rubuh yang menyebabkan kendaraan-kendaraan tersendat-sendat, akhirnya menyebabkan kemacetan juga. Mudah-mudahan ada yang berkepentingan boleh cepat atasi, ndak mungkin dorang ndak dapa lia hari-hari dorang jaga lewat komang. Bagitu jo ni, Baober, selamat pagi jo semua dari Om J di Pal 2. Ah, ini Andika Ali, selamat pagi, Baober. Sapa? Pagi, Andika Ali. Oh, kira Andika Aliu. Apa do eh? Like akang do eh. Like akang do eh. Kasih akang singa dulu kamari. Rar. Au. Torang lanjut dulu dari, torang move ke WhatsApp. Selamat pagi, tabea. Pagi juga. Pecinta RRI tetap semangat. Imbau Ober, Tante Tin deng Arya dari Robi Tangkilisan. Kapataran, Lembean Timur, selamat Hari Pekerja Indonesia. Oh, Hari Pekerja Indonesia. Dan juga Hari Keadilan Sosial Dunia. Semoga jo lebih terbuka lapangan pekerjaan di Sulawesi Utara, juga terciptanya keadilan sosial bagi seluruh masyarakat, baik itu melalui koperasi digital, lewat pemerintah agar lebih mudah aksesnya. Kalau bantuan, terutama kasih jo pa masyarakat yang miskin ekstrim, bukan yang pura-pura miskin. Ada so pura-pura miskin. Ada, no? Karena torang supaya dapa bantu. Supaya dapa BLT. Karena torang di tanah Sulut sangat subur, tinggal bagaimana torang mo olah. Tantu lebe bagus kalau ada kerjasama deng pemerintah. Kalau torang nyanda ada modal buat buka usaha, baik di bidang pertanian dan usaha lainnya. Itu jo. Iya. Makasih tim Baober dan kru. Jaya terus Pro 1. Iya, ini di YouTube. Dari Lisa Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Arya. Salam sehat jo samua. Tuhan Yesus memberkati. Tondano cerah. Tondano cerah. Sama, Manado juga ini so cerah. Puji Tuhan. Manado le cerah. Biar tadi subuh sempat ada bagrimis sadiki, tapi calana ada kibas, ada bawa motor. Oh, iya? Iyo, sempat ada. Mar cuma di bagian Kairagi, pe maso-maso Pal 2 sudah so aman. Berarti sesuai amal perbuatan. Sesuai amal dan ibadah masing-masing ini. Depe cuaca hari ini. Lanjut. Lanjut, ini masih ada yang mengetik. Oh, masih mengetik. Torang tunggu jo, iya. Jadi, apa, di era digitalisasi ini, toh, itu, apa, bagaimana berkembangnya satu koperasi, toh, tinggal torang yang mau mengolah, sama yang kita bilang tadi. Sama yang tadi torang so bilang. Apalagi Pak Presiden dia dukung ini koperasi-koperasi Indonesia. Jadi ada kan tu yang koperasi yang so besar, dorang sampe so samua usaha so ada, toh. Dong pe usaha-usaha yang di koperasi itu ada dorang bikin bersih apa, halaman, Iyo, betul. Siram halaman, macam-macam. Pokoknya segala usaha-usaha koperasi yang untuk supaya lebih berkembang. Rupa sekarang kan masyarakat perlu misalnya, oh, torang perlu untuk mo angka barang misalnya. Oh, ada oto-oto koperasi yang bisa mo angka. Kan ada toh bagitu toh? Betul, betul. Untuk mo bawa pindah rumah atau bawa di pelabuhan, atau mo bawa di mana, begitu toh. Jasa-jasa pengangkutan barang, dorang bilang. Tapi dia buka di apa, online. Ini, hubungi nomor ini. Rupa kita kemarin tuh ada cuci kursi, cuci itu spring bed, toh. Itu juga bisa kan sebenarnya koperasi bisa mengembangkan secara home service dia, layanan dia datang di rumah begitu. Akhirnya begitu. Oh, ada kemudian, oh, ada apa mo itu, kompor gas yang servis. Oh, iya, iya. Kita iko hubungi, ternyata penting sekali kan tuh. Iyo, betul, betul. Kita iko hubungi, boleh? Oh iyo, berapa? Satu mata kompor 50. Oh, langsung dia pigi di rumah. Memudahkan sekali. Memudahkan. Jadi rupa kalau torang rupa so perlu sekali. Rupa Tante Tin bilang kompor gas. Kalau nyanda beking kong so manyala mera, mo pasang so susah skali, to. Serta dia so beking, cuma satu kali, tek, langsung biru. Wah, itu. Padahal depe biaya nyanda mahal, cuma 50 ribu satu mata kompor. Jadi itu, maksudnya koperasi dang bisa mengembangkan seperti koperasi juga bisa apa? Jadi EO. Oh, iyo, betul. Macam-macam. Dorang mau manajemen ini kegiatan, satu kegiatan kah, atau mungkin program, apalah itu. Rupa sekarang kan presiden kasih kesempatan koperasi untuk apa? Mo olah ini MBG, makan bergizi gratis. Oh iya, betul, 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 betul. Itu kan tu kerja sama dengan koperasi juga. Iya, koperasi. Jadi banyak dang, tergantung katu depe pengurus yang mo kembangkan apa. Anggota juga perlu tu kasih masukan-masukan di era digital ini, bagaimana yang dia mo usul dang, supaya ini koperasi lebih berkembang, begitu. Aduh, kita so boleh jadi ketua koperasi. So boleh, Tante Tin. Koperasi Koprimo jo. Mo ganti pa Audi Kandore. Ketua. Yang penting itu sama ada niat. Iyo. Kong suka mau belajar. Tergantung niat. Belajar. Karena ini kan juga tergantung kemauan. Ini kan juga era transformasi, di mana torang mau memasuki era digital, ada yang harus torang tingkatkan. Di sini efisiensi dengan depe produktivitas sama kualitasnya. Betul. Dan harus dipertahankan. Yes, betul, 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 betul. Itu juga ada strategi. Iya, ini di TikTok dari Papi Angga. Papi. Halo, Papi. Ya. Salam dari Mami. Pagi, Baober. Awali pagi dengan smoko. Selamat pagi. Oke. Karena so coba awali pagi dengan senyuman, siang so saki tu asam lambung. Ah, bangun tidor senyum dulu. Betul. Habis itu jam-jam 10 smokol atau jam 9. Iya, betul. Sesuaikan jo dengan ngoni pe waktu, dengan ngoni pe doi. Kalau nda awali dengan senyum, ngana makang muka-muka marah sabantar. Iyo, makang muka-muka marah, makanya nda sukacita. Iyo, nyanda sukacita. Biar le makang sadap mar kalau nyanda sukacita, mo rasa apa le itu? Oke, so ada. Ada. So kelar ini, memang lumayan panjang. Ini kok banyak orang yang pagi-pagi wae, banyak orang yang jaga ba komen tergantung topik. Tergantung topik. Coba ngana pe topik bantuan sosial. Waduh, banyak sekali. Malendong dorang di bawah biar. Tante Tin, selamat pagi. Iya, pagi. Tante Tin yang cantik dan Arya yang ganteng. Salam sehat. Kalau kata pemerintah, so kase akang modal, gunakan itu dengan sebaik mungkin. Iya, betul. Jangan cepat-cepat bawa di pasar. Dia pe lasti nda jo da gunakan tu modal dengan baik-baik. Salah pergunakan, salah pergunakan. Dari Keke Wondal di Tataaran 1 Tondano. Iya. Ini di TikTok dari Eca Wuwung. Pagi, Tante Tin, Baober. Iyo, apa kasih saran, masukan, to? Komentar tentang tong pe topik transformasi koperasi. Transformasi koperasi. Tingkatkan efisiensi dan produktivitas di era digital. Siapa tahu ada pendengar yang sebagai anggota koperasi, pengurus koperasi. Betul. Bagaimana ngoni pe koperasi sekarang, ada maju atau nda? Betul. Apa diam di tempat atau mundur? Atau maju? Depe yang penting mesti berjalan dengan lancar, boleh bertahan. Iya. Supaya katu sama mulai dari depe ketua sama sampai anggota sejahtera. Sejahtera. Mar bicara soal kesejahteraan ini masih ada yang maso, Tante Tin. Selamat pagi, Baober. Maaf di luar topik. Pemkot Tomohon, kalau punya hati nurani, bayar jo nang gaji lagi. Gaji bulan Desember 2024. Oh, belum kang. Ini semua habis Februari ini. Mudah-mudahan katu lagi semua ini serta setelah pelantikan, so maso anggaran untuk tu Desember belum dibayar dan so maso di anggaran APBN, kang. APBN. Ini dari Eca Wuwung, kita suka jaga dengar radio pa Tanta Tin, cantik deng Om Utu. Oh, iya, iya, iya. Oh. Dengar radio, mar sekarang so balia to. Ternyata kita cantik, kang. Filter kote. Minta kita cuma filter. Mar kalau ngoni baku dapa nda beda-beda jauh dang, nda beda-beda jauh. Nda beda jauh. Sedap sekali. Ada lagi YouTube. Ini dari Nona Yulita Rompas Tondano, fans RRI Manado. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Nyong Arya. Salam sehat jo samua. Cuaca di Tondano so mulai cerah. Awali pagi dengan senyuman. Oke. Kalau ini senyum, kalau tu tadi smoko. Tergantung ngoni jo. Ngoni mo awali Yang mana? Dengan apa terserah ngoni jo. Baku kase inga jo ini. Itu ngoni pe hak. Ngoni pe tau jo itu. Ngoni pe hak dan kewajiban. Ngoni mo nae make. Terserah, iyo. Mana-mana jo pa ngoni, yang penting ngoni senang, to? Betul. Yang penting ngoni pe senang, nda apa-apa. Te Arya deng Tin nyanda mungkin mo perintah-perintah pa ngoni musti seperti ini, seperti ini, nyanda apa-apa. Mo awali dengan senyuman, dengan smokol. Dorang ini so maraju karena setiap dong monitor nda ada, kong ini dong so nimau badengar. Sebenarnya badengar banyak sekali, cuma komentar yang kurang. Karena tergantung ini no. Topik. Topik-topik. Ada ini, torang mo baca dulu. Iya, baca. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Nyong Arya dan semua fans Baober di mana pun berada, selamat pagi. Dari Dedi Ermadidi. Tante Tin deng Nyong Arya, pemerintah harus tegas menindak koperasi simpan pinjam yang muncul sewaktu-waktu di kompleks tertentu dengan bunga yang tinggi dan cicilan harian yang sepertinya menolong namun sebenarnya menyusahkan masyarakat. Galakan lagi koperasi pedesaan zaman dulu. Oh iyo. Yang diatur oleh Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes, keuangan diolah dengan baik dan Iyo, kang, boleh juga di desa, kang. Hasil pertanian milik masyarakat atau hasil UMKM bisa dijual di koperasi desa. Di koperasi desa, betul. Itu jo kang, Tante Tin dan Nyong Arya. Iya, betul, betul juga. Salam sehat. Salam Faromutu. Iya, jadi khusus di desa situ, misalnya dorang petani to, dorang ada jual, ada panen rica, panen tomat, apa, langsung dijual kalau ada koperasi di desa situ to. Iya, betul. Ya, iya, boleh, boleh juga, lebe melancarkan, lebe depe istilah buka jalang no katu pa untuk UMKM. Masyarakat yang ada di situ. Betul, betul, betul. Boleh juga ini usul ini bagus. Jadi, apa, koperasi kalau di desa, kalau ada koperasi itu kan tuh lebih bagus depe anggota-anggota supaya dorang kalau ada hasil, misalnya ada dorang ja beli to dong pe hasil-hasil pertanian supaya nyanda kurang dong langsung jual pa pedagang to, atau yang apa, yang ja babli dong apa, tengkulak ya, atau apa. Begitu, begitu. Dorang jual dulu di koperasi, baru koperasi jual. Jadi, ada keuntungan dari koperasi dang. Misalnya dalam 1 kilo, misalnya koperasi ada untung 1.000 jo, ko dia barang berapa ratus kilo, so untung itu. Kan juga anggota koperasi juga yang petani yang ada di situ. Yang ada, maksud, iyo, dorang deng dorang jo. Dorang deng dorang. Betul, betul, betul. Jadi taputar-putar di situ, baru dorang bawa pi jual di pasar atau di mana. Boleh jadi masukan ini juga. Toh? Bagus juga. Apalagi kan tuh kalau di desa-desa kan torang tau tuh dorang pe solidaritas. Iyo, bagaimana? Dorang pe kerja sama kan tuh memang mantap sekali, torang tau. Torang lanjut lagi, selamat pagi. Shalom Baober, mengenai koperasi, itu sangat membantu pa torang karena untuk modal, biar cuma jual tinutuan, mie kuah dengan warung kecil, pas dapa modal dari koperasi, lebe bagus lagi. Terima kasih untuk topik ini dari Bu Siska di Talawaan. Ada kok yang dong bilang yang koperasi harian itu, kan itu sebenarnya beban juga. Kalau ngana ada usaha, boleh ngana pinjam koperasi harian toh, karena hari-hari ada pendapatan. Mar kalau ngana cuma ada, apa, kerja kong gaji bulan, kong itu ngana ambe di koperasi harian, no ngana mo tutu bagimana? Nah, iyo, iyo. Setiap hari ngana musti bayar toh. Betul, betul. Ada kan tuh bagitu. Mar kalau ngana memang ada usaha, nda apa-apa, ambe melalui koperasi. Mar, apa, tu hari babacarita kemarin, tu hari babacarita karena mo ambe topik ini, koperasi harian itu, misalnya, ngana pinjam berapa ya? Berapa? 1 juta. 1 juta. Ngana terima nda seperti itu kata, begitu. Oh. Jadi ada potong So ada potongan-potongan dari depe awal ini? Iyo, awal. Jadi so ada potongan, tapi ngana bayar sesuai dengan pinjam perjanjian. Itu, iyo. So tambah dengan bunga. Mar sebenarnya untuk memudahkan ya nda apa-apa sebenarnya. Yang penting ada penghasilan setiap hari, ada usaha dang. Yes, betul. Jadi ngana ada pendapatan hari-hari untuk ngana mo setor. Mar kalau nyanda ada, aduh, bikin berat itu. Bikin berat. Cuma mo jadi pikiran, stres, saki lagi. Lebih baik koperasi di kantor tahu-tahu. 1 bulan satu kali. 1 bulan satu kali, toh? Ada kan koperasi 1 bulan satu kali. Pris bilang kata iyo, Pris so tatawa saya. Dia angka jempol lagi. Ya. Oke, torang lanjut. Iya. Good morning everybody. Iya. Kalau Tante Tin jadi ketua koperasi, pas ada anggota mo pinjam doi, Tante Tin cuma mo bilang akang, "Kiapa ngana pe doi?" Ada Papa Given di Pal 2. Retore-tore dong. Salalu jo dong bagitu, kiapa ngana pe doi? Iya lagi. Masih ada. Lanjut, lanjut. Pagi Baober, Tante Tin. Pagi juga. Aduh, Ade Arya. Ade? Ih. Koperasi sangat berguna kata buat starting modal UMKM. Mar kadang ada tu koperasi depe bunga kala-kala finance nasional. Tergantung ngoni lia no. Baceke sampe mata tinggi. Mar tetap dong pinjang to. Iyo, BTW, Arya tanya akang kata pa Om Utu, itu Jack nda mo pigi pemakaman tu kuda Milord? Eh, iyo, kasiang. Iyo, tu kuda kasiang mati. Dengan tu torang pe joki le itu cedera lumayan parah itu, tada lia depe kaki. Semoga cepat sembuh. Kuda andalan itu. Iyo, napa kata tu mo pigi pas mingguan jo. Sehat selalu Tante Tin deng Arya, God bless you. Dari Om Gode Tampan yang so boleh basalto. Bih. Ijo, oh, gitu. Mo lia kata tu basalto. Tu hari dari Om Gode yang so lebe kurus kata. Oh, iyo, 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 iyo. Oh, karena rajin basalto berarti. Iya, mungkin dia banyak basalto tu. Oke, pagi Baober, selamat pagi, salam sehat. Semoga sukses lancar semua hari ini. Amin. Kita lanjut lagi. Selamat pagi RRI Pro 1 Manado. Pagi juga. Maaf di luar topik. Cuma mo baklak kwa. Kita omtek di Wintas. Mo bilang kwa itu kendaraan roda dua amper di samua jalur Kota Manado semakin semerawut, dalam arti maso-maso tanda larangan, terutama jalur-jalur satu arah. Padahal di muka mata pa dorang ada tanda larangan merah bulat, pe besar kong ada garis putih melintang atau horizon. Oh, dorang nda dapa lia. Iyo, tanda dilarang masuk dang. Atau dorang nintau kalau tanda apa itu. Mungkin dorang nda dapa lia. Ini kemungkinan pengendara motor dapa SIM nyanda melalui tes, jadi buta tanda-tanda lalu lintas, alias SIM tembak tanpa tes. Itu jo, semoga yang berkompeten mendengar, khususnya satuan lalu lintas. Makase, itu jo, siap. Iyo. Tapi anak le kalo bawa oto bagitu, dia di jalang, aduh, pe nintau aturan, aduh, pe nintau aturan, dia bilang bagitu. Ih, ini berapa minggu ini kan ada swab yang kalau nggak salah tuh. Ya, ini kata operasi, operasi apa kata itu? Operasi zebra. Operasi patuh. Operasi patuh. Itu kata depe inti supaya mo cek sama ini lengkap-lengkap surat atau nyanda. Kita lanjut lagi. Lanjut. Selamat pagi tim Baober, salam sehat dari Agustin Dumanau di Winetin, Kecamatan Talawaan. Cuma mo bilang tentang koperasi to, ada aturan katu untuk masuk koperasi, tapi torang di desa, anggota koperasi to. Tapi torang di desa berdiri sendiri, mar masih torang pe doi yang bakase pangkal awal 50.000 dan setiap bulan minta iuran 10.000. Sementara ada batunggu doi yang dijanjikan untuk datang di koperasi kami, tapi sampe sekarang belum ada juga datang itu doi. Sedangkan torang so kumpul doi. Bagimana, kang? Itu lebe bae jo itu doi yang torang ada kumpul so banya, lebe bae so kase modal sandiri, nda inga-inga kase pulang jo. Itu, makase. Mar sapa tau tu ini dengan ditunjangnya ini presiden menunjang ini koperasi, so mo dapa no modal-modal untuk koperasi to? Iyo, betul sekali. Lebih dikembangkan. Mudah-mudahan. Supaya semua lebih diperhatikan lagi. Lebih diperhatikan. Sabar. Sabar. Semua ada waktunya. Semua ada waktunya. Indah pada waktunya. Iya. Oke, lanjut dari Frans di Dewan. Tabea bae. Ya, pernah pe doi no dia itu. Om Arya deng Tante Tin, cuma mo kase salam pa Om Utu. So sampe di mana ini kondisi kesehatan? Kiapa ngana pe doi? Om Utu so sembuh. Om Utu so sembuh. Om Utu mo come back, mo kembali lagi di Baober hari Senin kan, Tante Tin? Iya, mudah-mudahan. Nanti torang dua mo baku bawa di Jack. Mar, ngana jang dulu suruh Utu bawa, ngana dulu bawa. Oh iya, siap. Jadi Utu dulu di sei pa ngana. InDrive jo Om Utu. Ngana jo mancari dulu. Ngana jang dulu kase pa Utu. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Sis Tin dan Bro Arya. Juga Om Utu yang ada badengar di rumah. Maaf di luar topik. Cuma mau bilang, kiapa tu makang gratis belum sampe sini? Belum. Tomohon. Belum, belum. Bertahap dia. Bertahap karena masih mo cari no tu yang mengolah itu, yang olah itu, nyanda sambarang-sambarang dong mo kase. Dong katu mo cari orang yang memang bertanggung jawab di situ. Iyo, bertanggung jawab. Supaya nyanda depe istilah nyanda ada terlambat, tetap semua tepat waktu, semua dapat. Baru depe pengelolaan, depe gizi, depe orang-orang di situ. Betul, betul, betul. Jadi musti dong musti da cari-cari. Ini kan dong da penerimaan-penerimaan untuk yang mo, apa, kerja di ini yang menyiapkan proyek MBG ini, kang. Oke. Jadi harus ada depe ketua, harus ada depe, torang kata minggu ketiga harus pake tu krem, harus lupa. Oh, iya, oke. Nanti ta agak-agak dong da pake-pake. Torang lanjut dulu. Koperasi satu bulan satu kali, mar mo terima so potong iuran-iuran lainnya. Waspada jika dapat pinjaman uang cepat, kalau nyanda sadari, no, lala tu mo kase pulang. Akhirnya bosan-bosannya, banyak menghindar dan biking masalah. Tamang deng tamang. Pinjaman koperasi resmi, kong baca itu aturannya agar hidup lebih tenang dan damai. Indah pada waktunya, kata. Iya. Terima kasih. Betul sekali. Sebenarnya kan semua koperasi kan dia buka simpan pinjam, toh kang, begitu kang. Tapi tergantung torang no bagaimana torang mo olah itu. Iyo toh? Dari depe pengurus. Itu kan dia mo maju itu satu koperasi itu tergantung pengurus dan depe anggota. Dan depe anggota. Iyo toh? Cuma kan tuh sama Karena kan ada rapat pengurus dan anggota. Nah, di saat rapat itu kasih masukan toh, harus seperti apa, seperti apa, begitu no. Lanjut. Pagi Baober, soal koperasi bagi kita sangat membantu karena dipergunakan dengan baik. Bagaimana ya mo bilang, depe satu garis dari bawah ke atas itu sama, iyo, depe pengelolaan, depe manajemen ini bagus, bajalang lancar, katu dengar-dengaran. Dan semakin berkembang terus, bukan cuma badiang-badiang di tampa itu. Depe orang-orang di dalamnya ndak jaga banakal. Nyanda, iyo. Tetap depe pengurus bagus-bagus. Tetap semua sejahtera. Sejahtera. Kan itu untuk mensejahterakan anggota. Betul, betul, betul. Anggota koperasi. Luar biasa. Koperasi itu kan sebenarnya katu penting dang. Penting, penting untuk memang. Depe anggota. Jadi kalau bukan anggota, itu kan nimbole to ngana mo misalnya simpan pinjam. Harus masuk anggota koperasi dulu to. Iya, betul. Gitu. Cuma itu memang di sini torang da lia to ini pendengar-pendengar pe pengalaman le beda-beda. Ah, cuma di sini no depe pentingnya torang musti pahami ini transformasi koperasi, tingkatkan efisiensi dan produktivitas di era digital. Kalau misalnya yang lalu cuma di yang di tampa, maksudnya cuma dibiar. Ini harus berkembang. Musti berkembang. Karena so di era digital. Di era digital. Jadi di sini torang memaksimalkan depe pelayanan, depe samua, depe manajemen, samua ini torang menyesuaikan dengan era digital. Kalau misalnya ngoni ada pertanyaan, jangan tanya pa torang dua. Tanya sabantar. Tanya sabantar karena mau ada dari Ada analisis koperasi, Dinas Koperasi dan UKM Manado. UKM Manado. Oke. Pak Brian Ponto. Siap. Brian atau Brian? Sama. Maaf deh kalau salah. Jadi sabantar ada dialog Forum Kawanua. Kalau ngoni mo lebe tahu, lebe suka mo batanya, silakan. Kalau Apalagi itu orang-orang ini kalau ngoni mo tanya pa Arya dengan Tin, kasihan dorang nintau jawab. Iya. Tante Tin masih ini mo belajar-belajar mo jadi ketua koperasi. Ntar bikin koperasi Baober. Boleh kan? Depe anggota pendengar Baober kan. Jadi uang pangkal 50 ribu. Wah. Jadi ngoni setor jo melalui transfer. Aduh, belum te beking, so ada depe uang pangkal. Iya no, depe mo badiri nda ada modal. Baru depe yuran tiap bulan 20 ribu. Oke. Boleh sekali. Boleh, boleh, boleh. Baober. Baru torang mo rapat, kong torang bilang, torang mo rapat. Torang mo biking usaha apa pertama kali? Ya. Jadi Tante Tin musti iko ini Forum Kawanua. Iya, musti kan. Iya, musti. Supaya kita mo tanya pa dia. Bagaimana kalo torang baru mo buka baru? Supaya koperasi Baober mo start, so paham ni era digital. Nah, bagaimana kalo ngana dengar akang? Supaya ngana kita pilih wakil ketua. Kalau ketua nda ada, ada wakil. Aduh, begitu. Mar sebenarnya nda apa-apa orang mo badiri koperasi kok, nda masalah. Iya, betul, betul. Tapi ini jangan sampai. Kalau mo bilang modal, ya modal bersama dulu. Iya, modal bersama. Uang pangkal dulu, baru yuran tiap bulan sama tu ibu apa da bilang tadi. Iya, betul, betul. Ibu apa Dumano itu di Winetin. Jadi uang pangkal, uang depe muka itu, baru yang mo maso anggota harus setor 50 ribu. 50 ribu. Baru setiap bulan bayar yuran. Nah, ni dua ini torang mo olah dari pertama, bagimana dulu? Jadi kalau terlambat babayar, ada depe bunga. Ada denda. Ada denda. Ah, itu, itu. Oh, so boleh jadi ketua kita kan? So boleh jadi ketua, so boleh jadi ketua. Ketua Komibu jadi dulu. Oh, mau jadi penatua dah. Oke. Waktulah yang memisahkan kita. Aduh. Terima kasih kebersamaan Anda. Terima kasih. Di radio kecil, radio besar, di TikTok, di YouTube, di FB, di RRI Digital. Betul. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Oke, kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.